avait 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide. Un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir, plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché, rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les gros flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Notre âme est un trois-mâts cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pont. Ouvre l'œil! Une voix de la hune ardente et folle crie amour, gloire, bonheur. Enfer, c'est un écueil. Chaque îlot signalé par l'homme de vigie est un Eldorado promis par le destin. L'imagination qui dresse son orgie ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique dont le songe rend le gouffre plus amer, tel le vieux vagabond piétinant dans la boue rêve le nez en l'air de brillants paradis, son œil ensorcelé découvre une capoue partout la chandelle illumine un taudis étonnant voyageur. Quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager sans vapeur et sans voile, faites pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Nous avons vu des astres et des flots. Nous avons vu des sables aussi. Et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés, comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un rêve aux reflets alléchants les plus riches cités, les plus grands paysages. Jamais ne contenait l'attrait mystérieux de ce que le hasard fait avec les nuages, et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir! Vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais, cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près, grandiras-tu toujours? Grand arbre plus vivace que le cyprès. Pourtant nous avons avec soin cueilli quelques croquis pour votre album Vorace, frère qui trouvait beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompe, des trônes constellés de joyaux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux, des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse, et puis encore, oh, cerveaux enfantins, pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout et sans l'avoir cherché du haut jusqu'en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché, la femme. Esclave vie, orgueilleuse et stupide, sans rire s'adorant et s'aimant sans dégoût, l'homme durant tyran goulu, paillard dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout,
le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote, et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, tout escaladant le ciel, la sainteté comme en un lit de plumes indélicates s'ouvre dans les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, et folle maintenant comme elle était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie, ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis. Et les moins sots, ardillamment de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin et se réfugiant dans l'opium immense, tel est du globe entier l'éternel bulletin, amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde monotone et petit, hier, aujourd'hui, demain, toujours, nous fait voir notre image. Une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir? Rester, si tu peux rester, reste. Pars s'il le faut. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi vigilant et funeste le temps. Il est hélas les coureurs sans répit, comme le juif errant et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon ni vaisseau, pour fuir ce rétiaire infâme. Il en est d'autres qui savent le tuer sans quitter leur berceau. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer crier en avant, de même qu'autrefois nous partions pour la pluie, les yeux fixés au large et les cheveux au vent. Nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent? Par ici, vous qui voulez manger le lotus parfumé, c'est ici qu'on vendange les fruits miraculeux dont votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. À l'accent familier, nous devinons le spectre. Les Pilates là-bas tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur, nage vers ton élève, celle dont jadis nous baisions les jours. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre, le pays nous ennuie. Ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons, verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons, dans ce feu nous brûle le cerveau, plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe, au fond de l'inconnu, pour trouver du nouveau. La justice française attendit le 31 mai 1949 pour réhabiliter l'œuvre de Charles Baudelaire par arrêt de la Cour de cassation.